Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جعل الليل السبع شهر رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki pakengkai kewajibatta selaku umma'na Nabitta, iyanaritu sumpajang issae nasaba barajama matti, insyaallah, dan dilanjutkan salat tarawih. Perlu ipahang secara madeceng makkeda engka dua aga-aga nataro rahasiana Puang Allah Ta'ala ri lalenna salat Isya secara berjamaah. Nasaba salat Isya dan berjamaah itu dua perintah. Iya, dua perintah. Yang pertama, sumpajang Isya, perintahna Puang Allah Ta'ala wettunna ma'miraja Nabitta, dan Nabi terima pada waktu itu. Dan yang kedua, berejamae, parentana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua mapparenta wekkaciceng ijama, maka bela appalanna ribandingka to laksanaka sumpajangnge nasaba sibawa bettuan calalenami. Dan itu berbeda. Makanya dalam hadis itu mengutip bahwa perbandinganna to mabbere jamaah sibawa to calalena itu 27 derajat. Tapi de nawedding ipahang makkeda 27 appalanna, itu beda. 27 derajat dan 20 appalang itu beda. Ku 27 derajat, nakaji to panritata makkeda pappada appalanna to massumpajangngi sesebbuleng, itu 27 derajat. Bahkan engka pendapat makkedai tanra-tanrena ro 27 derajat, dega tu seddi rupa tau wedding bilang iro agagae. Dan itu sampai pahalanya luar biasa. Dan itu luar biasanya seddi jamaah. Sininna tomatoa malebbiki, sula-sula malebbiki yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki wenni kefitu. Dan dalam hadis dikatakan, barang siapa yang tarwih di malam 7 Ramadan, itu seperti pahalanya bagaikan Nabi Musa memenangkan waktu mengalahkan Fir'aun. Wettunna tellengngi Fir'aun siba tentarana, fakalai Nabi Musa, makkulebba appalanna to massumpajang tarawih wenni fitu ri lalenna uleng Ramalangnge. Makanya, ada orang yang tidak pergi tarawih karena itu dia tidak mengetahui fadilah yang terkandung di malam tarawih yang ketujuh, karena luar biasa pahalanya. Nabennengngi je makkeda Nabitta ku laleng hadis, "Ai, benneng je ummakku nisseng makkeda siaga appalanna. Iyaro to massumpajang tarawih, iyaro to massumpajang ku lalenna uleng Ramalangnge, de nagenne masijie, Pak." Bennengngi napahangi ummae. Bahkan ada menurut riwayat, bahkan semakin sempitnya tempat ibadah, mega to makkololo, dena jokka, dena lari. Jongka mani istilahna makkololo fole bolana, nasaba magi tanra megana rufa tauwe madduppu ku lalenna masijie, nasaba napahangi appalangnge engka napassedia Puang Allah Ta'ala ri sumunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilanjut pembahasangnge malam keenam, ya, terkait tentang engka seddi tau jajiangngi anak-anak, dan itu terjadi di bulan Ramadan. Fakkutananya, apakah dia wajib zakat fitrah dan dia lahir di malam Ramadan? Siagaga wega pendapat uruntu, seddimi pendapat. Bettuanna usappa pendapat laingngi to fanritata, akan tetapi seddimi to fanrita uruntu pendapatna. Tapi de wisseng ku keteruntu. Aga napuada, makkeda ko engka anak-anak jaji ri lalenna uleng Ramalangnge, dan itu terjadi di malam tarwi, bettuanna di malam takbiran, wenni alleppereng najaji ro anak-anake, dan dia lahir sebelum maghrib, maka dia wajib zakat fitrah. Jadi ko engka anak-anak jaji sebelum waktu maghrib, maka dia wajib zakat fitrah. Nekia, Ku jaji setelah sholat maghrib, maka dia tidak wajib zakat fitrah. Nasaba mage leppe'ni ramalangnge. Nasaba mage perbandinganna Masehi siba Hijriah itu berbeda. Tega monro pasisale Hijriah, tega to monro pasisale Masehi. Jaji ku makkedaki tanggala Masehi, dia pergantiannya itu jam 12 malam. Makanya, contoh ku wenni Sabtu, dia berubah di hari Minggu ketika jam 12.00 lewat 1. Itu. Itu kalau Masehi. Sedangkan Hijriah itu dihitung pada waktu perpindahan sore ke malam. Asalkan lette'ni magaribi, lette toni essoe, dan itu kita menggunakan tanggal Hijriah. Dan itulah perbedaan Islam dan Masehi ketika kita menggunakan penanggalan Hijriah. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, akan tetapi maraga ceritana yoro nanae, wettunna jaji matei. De natuo, mate yoro nanae, dan dia meninggal setelah sholat maghrib. Asalkan dia meninggal setelah sholat maghrib, maka dia wajib zakat fitrah. Tapahanni? Je ku engka nana jaji, tapi mate mettoni ku lalenna tampu'na, dia lahir setelah waktu maghrib, maka dia wajib zakat fitrah. Akan tetapi, ku jajiwi, nekia mate mettoni ku lalenna tampu'na indo'na, dia lahir sebelum waktu maghrib, maka dia tidak wajib zakat fitrah. Itu perbedaannya waktu hidup dan waktu mati. Makanya sisala nanae hukumna, ku engka mate ku lalenna tampu'e, sisala tu tumoi meni. Dan itu beda. Makanya pengkajianna tu panritata makanja. Persoalan fikih di dalam bidang bulan puasa ini sungguh luar biasa. Bahkan engka makkutana, keda magi Ustaz hukumna kita menggunakan obat pada waktu bulan Ramadan, awal masuk bulan Ramadan, menuki obat dan terkhusus untuk perempuan, manriki pabbura, barakkuammi dena macerepa. Dan dia bisa tahan 3 bulan. Itu ada. Makanya banyak orang menggunakan KB sebelum waktu Ramadan. Nasaba magi cekenne macerepa ku lalenna uleng ramalangnge. Nasaba batina pakalebbi uleng ramalangnge. Akan tetapi wita pendapatna tu panritata tabbagi duai. Engka dena setuju, engka to setuju. Pertama jolo, makkeda to panrita situjui nasaba iyaro manre pabbura makkunrai nasaba dena melo macerepa ku lalenna uleng ramalangnge. Napahang makkeda makessing, makessing. Nasaba magai engka napakaraja ulenna Puang Allah Ta'ala. Dan dia mengkiaskan, pappada lona ku menre umroh, menre haji makkunraie. Dan dia memakan obat untuk berhenti haid selama tawaf. Makanya di dalam tawaf, dena wedding to macerepa to mattawaf. Dan itu haram. Makanya kita haram masuk di dalam rumah ibadahnya Allah ketika macerepa. Bahkan masjid pun ada yang mengatakan, makkeda to panritata, ku engka makkunrai macerepa ku saliweng, dan itu diharamkan untuk masuk ke masjid. Nasaba magi narotaki ale mapaccinna bolana Puang Allah Ta'ala. Itu ada pendapat mengatakan seperti itu. Tapi makkekue, berubah pendapae, makkeda de. Yang penting yero agage, de narotaki masigie. Bettuanna aga darana yero makkunrai de narotaki masigi, maka itu boleh. Akan tetapi, nabolehkan to panritae tama ro to makkunrai macerepa ku lalenna masigie, akan tetapi tidak boleh untuk berlama-lama dan mendengarkan ceramah. Makanya ku engka to melo marengkalinga ceramah itu boleh. Akan tetapi ku terasna masigie, ajjana ku lalenna masigie, yero pengkajianna to panritata ri sesena makkunrai heti. Akan tetapi, engka to pendapat de nasetuju. Mage de nasetuju? Makkeda yero makkunrai pura metto ipattotoreng ku Puang Allah Ta'ala. Istilahna engka metto masa liburna ku tiap-tiap bulan. Maka itu Allah, pemberiannya Allah di situ. Nekia mega to de napahangi. Makkeda termasuk ga ibadah ku haidki. Kira-kira ibu e melo ka makkutana, yero haid e termasuk ga ibadah atau tidak? Maga ibu e, yero haid e termasuk ga ibadah yaregga na de? Engkani makkeda ibadah, engka tona makkeda de. Tega na cocok kira-kira? Jaji yero haid e perlu tapahang. Bettuanna yero haid e ibadah. Magi termasuk ibadah? Nasaba engka salat itu, bettuanna engka amala-amala laingnge wedding ijama laingnge, pada-padanna to massikkiri. Dan itu ibadah. Makanya bettuanna magi Puang Allah Ta'ala nabere khusus untuk makkunraie, nasaba itu menunjukkan untuk kesuburan perempuan. Makanya makkeda Nabitta, "Saya berbangga ketika di akhirat kelak mega ummakku." Makanya makkeda pemerintah, istilahna KB, dua anak cukup. Tapi ko lalenna sellengnge de, pamega ana'e, nasaba magi Nabi berbangga ketika umatnya banyak. Jaji aja tapahang makkeda dua anak genne, pagennei. Jakkama seddi gimpe, seddi gicco, de tu nagenne, pagenne lima, dan lain sebagainya, dan itu banyak. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ini terkait tentang fikih. Kede maraga, Ustaz, melo na je buka onna. Ya, natuju onna esso Juma, melo ka buka onna, Ustaz. Seddi mani menne nabuka tauwe, awwe, macerifa ka. Sala-sala to sedding makkeda ka, "Ih, batal je puasaku, yarega na de lo toni je buka simenne." To panrita tegas, tette'i batal puasae. Namu simenne sidetik melona mabbuka tauwe, ku messu yoro agage, macerifa makkurre, itu tetap batal mutlak. De no dipahang makkeda lo toni je magaribi, massalawani itu masijie, tette batal. Aja tapahang makkeda de. De nawedding rupa tauwe mebbu hukum, nasaba magi pura ikaji ni ro agagae sebelum terjadi ro agagae. Makanya hukum itu sebelum terjadinya sesuatu, nabentuk metoni to panritata sebelum adanya terjadi itu. Makanya tetap itu batal. Aja tapahangi de. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, mega wita kere pahamahanna masyarakat e ri tujunna uleng Ramalang, itu bermunculan hadis-hadis palsu. Mega hadis Nabitta na palsu. Bahkan paccarama de to nisseng alena makkeda sahih ga ye hadis e, tennya ga de na sahih, bettuanna belle hadis e. Itu ada. Ada dua hadis yang sering ditemukan dan itu sering diumpan, sering diceramahkan. Akan tetapi de napahang paccarama makkeda iyaro hadis e manessa moga pole Nabitta. Yang pertama, an-naumus shaimul ibadah. Itu hadis palsu. Bettuanna, tinrona to mappuasa termasuk ibadah. Den termasuk ibadah tu tinrona to mappuasa. Dan itu hadis palsu dan itu dibuat-buat. Walaupun memang perkataannya luar biasa. Semakin napakanjaki, bettuanna semakin gellona yaseng to mappuasa, namu tinrona nangga tu ibadah. Maka itu ada hadis palsu. Aja tapahi makkeda hadis pole Nabitta, itu batal. Kemudian yang kedua, sering juga diceramahkan. Makkeda paccarama, 10 hari pertama itu adalah rahmatnya Allah. Dan itu sering bisa diceramahkan. 10 hari kedua dalam bulan Ramadan itu maghfirahnya Allah. Itu ampunannya Allah. Dan 10 hari ketiga itu adalah pembebasan dari api neraka. Dan itu hadis palsu. Aja tapahang makkeda hadis pole Nabitta. Nasaba ku engka paccarama puada makkeda hadis, 10 hari pertama di bulan Ramadan adalah rahmat, 10 hari kedua di bulan Ramadan itu adalah ampunan dari Allah, dan 10 hari ketiga di bulan Ramadan itu adalah pembebasan dari api neraka. Bettuanna, terkadang masyarakat napahang makkeda ku makkaro pole massumpajang tarawih ka di 10 hari ketiga nasaba mage bebas ki pole api neraka. Jadi pemahaman-pemahaman seperti ini perlu diluruskan. Makanya As'adiyah batena tegaskan iyaro hadis ri tujunna hadis-hadis palsu. Makanya sering kita ditatar sebelum kita keluar Ramadan, makkeda aja lalo mpalebba ku masyarakat e hadis-hadis palsu e. Ya degaga sanadna, bettuanna degaga kuturunna langsung pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq wassadah.